Шон фронта на паза России на сайбл парганчулары тепхалых прыгызны арылышылары, хазнадағы шуларына сынықтап шуршелер. Инпастағы бүгін президенттің шахи Хайди толдырыл чатханын пілі бізіргі. Федеральный регион город истіндегі пазатастындағы шуларына тексі палы бізіргі. От айында ОНФ-тың шул инспекциязы алтын зархы кедергі округты пылған. Августы ырыхы востокты амды Сибирдегі шуларына күргіліпші. Бұрай! Российские солдаты ходят, нинчаксы тулен ходят, ул солдат амухвирим из Негурбал, а нам звонил президент России, как ханым мишпер сгарарга. Андық сақыспыр. Инспекция үрнемісті тұқтылған шоларға өн қайын айландыршы. Ол ағбынды 13 орынды пұлпырған. Интіркі соғырды Будионовтың орымызынды на асфальт жүзілген. Пішіктір қостыры шол кезегінді тексі тұқтық тоғыстары парған. Шехай пірсі 70 тірпар. Канализация шәбі шолдың 8 сантиметр теран пұлбысқа керек. Закон хостры имнык турызы алнынды кенік шунға машина тұрқышын орын таңығылар поларға керек. Инспекция өдөк аны сынықтан. Ағбындағы үкінші школы алнындағы оймық осқыларына сенен. Олардың өнітін жерігілері пір, пірсі калабашечка тұпадалшы. Узыны 6 сантиметр шалба 15, тұқырқызы 3 сантиметр шарды 70 тірні көздерге полысшы. Шулардың 10% тұқтығы соның 3 жыл ерткілікке де сай болсықшы. Организация аны тұқтып сылғын, ремонт сылғын. Аны зонды 5 жыл ол жолды ол көреге керек. Бұзы тұқтызын, бұзының ақшызының үшін ночол мағат болу керек, гарантия болу керек. Ауыл немі толдыр бенжелдер, бұл договорлар. Үлгілер тоже шақсы ол тоқыстырды апар бенде. ОНФ-тің инспекциясы ағбындағы базы Харытыстағы шоларына көрпары бысқан. Ол бұл 70-тірні танықтып салған. ХКС соның ана шолы Томск сары салылшы.